Çocuk hastalarımızın ailelerinden bize gelen en önemli sorulardan birisi özellikle bademcik ameliyatı ile alakalı. Hocam bademciklerin hepsi alınmalı mı, küçültülmeli mi? Bu sorunun cevabını verirken benim onlara sorduğum en önemli şey şu: horlama var mı yok mu? Horlaması olan bir çocukta geniz etiyle beraber büyük bademcikler de mevcutsa bu süreyen bir horlamanın veya uyku apnesinin sebebi olabilir. Horlama şikayetiyle gelen bir çocuk hastamın bademcikleri büyükse tamamını alabileceğim gibi küçültme de yapabilirim. Bu işlemde en çok tercih ettiğim yöntemlerden biri bademcik küçültmede plazma yöntemi. Plazma yöntemi hem cerrahi sırasında kanamanın az olması hem post-op süreçte ağrının daha az olması sebebiyle yakın zamanda en çok kullandığım yöntem.